Horlama ve uyku apnesi pek çok hastalığın sebebi olabildiği gibi pek çok hastalığa da sebep oluşturabilir. Bu nedenle bize müracaat eden hastaların öncelikle kulak burun boğazı ilgilendiren bölümlerle ilgili problem varsa bunlar değerlendirilir. Dolayısıyla önce burun muayenesi, arkasından geniz eti, küçük dil, bademcik ve gırtlak yapılarının durumu değerlendirilir. Varsa bunların çözümü yönünde bir takım önerilerde bulunur. Uyku apnesi gece uyku sırasında kişinin solunumunun 10 saniyeden daha fazla tutulması anlamına gelen bir rahatsızlıktır. Tabii bu sürelerin uzaması ya da sıklığının artması hastada çok ciddi problemlere yol açabilir. Hatta bu sürelerin uzun sürmesi halinde uykuda ani ölümlere de yol açabilir. Bu durumların değerlendirilmesi için öncelikle kulak burun boğaz muayenesi, eğer gerekirse de göğüs hastalıkları, kardiyoloji, nöroloji gibi diğer branşlardan da yardım alınmasında yarar olabilir. Bunlarla ilgili çözüm anlamında öncelikle hastaların problemlerini çözebilmeye yönelik cerrahi bir yol izlenmesi gerekiyorsa bu planlanır. Aşırı kilo bu problemlerin başında gelir. Eğer kilo sorunlarını düzgün hale getiremezsek ve çözemezsek yapılacak hiçbir tedaviden hasta yeterince yarar göremeyecektir. O nedenle bütün bu tedavi sürecine başlamadan önce hastanın özellikle varsa kilo sorununun düzene sokulması tedavide çok büyük bir rol oynar.